Маршан Вассалям, всем привет! Сегодня у нас вторая сказка, второе видео, которое я снимаю. Так как вы догадались, это будет сказка про красную шапочку. Эту сказку я тоже подобрала самый такой распространенный вариант, чтобы вы фокусировались больше на, как бы сказать, на построение предложения, да, и как на казахском языке доносятся мысли. Будем читать сказку на казахском, переводить на русский, также параллельно буду объяснять кое-какие моменты, там, например, насчет построения слов или предложения самого. Сегодня у нас красная шапочка, я нашла здесь в центре вот такие классные деревянные штучки, мы когда-то, деткам делали такую кукольную, да, представление. Вот наша красная шапочка поставила для тематики, и сегодня тоже надела красное, чтобы чуть-чуть соответствовать, да, вот бабушка, красная шапочка, это наш вот спаситель, наш волчок, и, матушка красной шапочки. В общем, интересно, я его как раз увидела, забрала. Сегодня я долго говорить не буду, в прошлом видео у нас аж продлилось 52 минуты, но это за счет того, что я долго объяснялась, цель вообще, как все начиналось. Сегодня не буду делать много вступлений, давайте сразу приступим к сказке. Красная шапочка переводится не так замудренно, как наша Золушка. Кызыл телпек, красная шапочка, то есть телпек это у нас шапочка. Итак. Ертеде бір кішкентай сүйкімді қыз өмір сүріпті. Ертеде, давным-давно, бір кішкентай, одна маленькая, сүйкімді, милая қыз өмір сүріпті. Девочка жила. У нас все глаголы в казахском языке будут в самом конце. Вообще у нас в казахском языке слова строятся вот по следующему, по следующей схеме. Например, сперва идет кто или когда, потом идет как, потом что сделал. То есть сперва идет кто, как, что сделал. Вот так именно строится. Например, в русском языке мы можем сказать я хорошо гуляла. Вот точно так же мен кышты демалдым, да? Но вы можете сказать гуляла я классно, да, там. Можете поменять местами глаголы, существительные. У нас, к сожалению, так не получится. У нас вот только одна схема строения. Вот. Итак, өмір сүру это у нас жить. Өмір сүріпті, помните, да, эпті у нас показывает прошедшее время, которое мы знаем, услышали, не уверены, что это было 100%. Вот это обозначение. Ертеде, это тоже давным-давно, на прошлой сказке было ертеде и ертеде одно и то же, давным-давно. Почему там 3 раза повторяется, а тут всего 1? Это больше когда, чтобы человек как-то погрузился в эту атмосферу сказки, или когда мы читаем для деток, мы говорим ертеде. Это вот погружение, да, в сказку, когда начинается, человек, там детки особенно настраиваются, именно вот для этого. А тут по-простому написано ертеде. Итак, дальше. Анасы оны өте қатты жақсы көреді. Тут почему-то сразу автор переходит, это даже настоящее время, вот сейчас объясню. Анасы, мама, она это мама, то есть ее мама, да. Оны, ее, өте, очень, қатты, сильно, жақсы көреді, любит. То есть тут даже настоящее время, то есть он в первом предложении нам пояснил, что это было давно и что это не точно, а дальше он сразу переходит как в настоящее время, вот как сейчас как будто рассказывает. Әжесінің де ең сүйікті немересі. Әжесінің, то есть әже это бабушка, әжесі ее бабушка, әжесінің кого, да? Кімнің, если помните, кого әжесі у бабушки. Де у нас, помните, слитно, когда пишется, обозначается как и, то есть и бабушки. Ең сүйікті, самая любимая немересі, внучка. Немере у нас не делится, вот в русском языке внук это мальчик, да, внучка девочка, у нас в общем немере.
немересі. Бірде әжесі немересінің туған күніне қызыл телпек сыйлайды. Бірде, однажды, әжесі, бабушка, немересінің внучки туған күні, это у нас день рождения. То есть туған, помните, у нас было туған она, это родная мать, тут туған вообще рожавшая или родной обозначается. Туған күні это день, то есть день рождения, да? Туған күніне қызыл телпек сыйлайды. Красную шапочку дарит. Сыйлау – это дарить, сыйлық – это подарок. Или сый тоже подарок. Қыз әжесінің сыйлығын басынан тастамай киіп жүретін болыпты. Девочка әжесінің сыйлығын, подарок бабушке, басынан тастамай. Бас – это голова, басынан, то есть с головы, да, тастамай. Вообще тастау – это что-то кинуть или кидать. Вот имеется в виду не снимала с головы тут в этом контексте, да. Киеп жүретін болыпты, то есть носила все время. Она все время, не снимая с головы, носила эту шапочку. Содан бері көршілері кішкентай қызды қызыл телпек деп атап кетіпті. Содан бері, с тех пор, көршілері, көрші это соседи, көршілер это сосед, да? Көршілер, ларлер это у нас множественное число. Соседи, кішкентай қызды, маленькую девочку, қызыл телпек деп, красной шапочкой атап кетіпті, прозвали. То есть звали ее так, соседи. Атап кету это вот начали звать, да, начали ее так называть. Бір күні анасы бәліш пісіріп, қызына оларды әжесіне апарып беруін өтінеді. Бір күні, однажды, или в один день, анасы, мама, ее, да, анасы, ее мама, бәліш пісіріп, бәліш у нас пирожки. Вообще можно слово бәліш ассоциировать с словом беляш и запомнить, что это пирожки. Ну вот. Пісіріп, пісіру это готовить, пісіріп, то есть она, это в прошедшем времени, то есть она приготовила, қызына, доче, оларды, их, әжесіне, бабушке, апарып беруін. Апарып беру – это отнести. Или можно апаруын, тоже можно сказать, но тут написано апарып беруін. Өтінеді. Өтініш – это просьба, өтінеді – попросила она. Надеюсь, понятно, да? Объясняю. Анасының сөзін екі етпейтін қызыл телпек әжесіне аттанады. Анасының сөзін, мамы сөзін, слово, да? Ну, слово своей мамы, екі етпейтін. Екі етпеу – это екі – это два, ету – это что-то сделать. То есть она, тут екі етпеу, папе, маме, бабе у нас отрицательная форма. То есть не делает два раза, да? То есть она не заставляет маму два раза повторять одно и то же, да? Вот в этом смысле. Екетпейтін қызыл телпек, красная шапочка, әжесіне, куда, да, к бабушке, аттанады. Аттану – это вот направилась, то есть она пошла. Оған әжесі тұратын ауылға жету үшін орман арқылы өту керек еді. Оған, то есть ей, то есть у нас ей, его, ее не делится, да, все через о начинается. Оған, ол, оны, вот в этом плане. Оған, ей, әжесі, бабушка. Ой, подождите. Әжесі, то есть ее бабушка, да. Тұратын ауылға, әжесі тұратын ауыл, имеется в виду, ауыл у нас деревня или село, да, ну тут, наверное, деревушка. Тұратын – это, вообще тру – это стоять, или имеется в виду жить тоже.
То есть әжесі тұратын ауыл, деревня, где живет ее бабушка, да? Жету үшін. Жету это доходить. Например, мен үйге жеттім. Я дошла до дома. Вот в этом плане. Жету үшін. Үшін у нас чтобы. Үшін будет очень часто повторяться. То есть, чтобы что-то сделать, у нас это в середине употребляется. Бару үшін, келу үшін. Вот в этом плане. Жету үшін, то есть, чтобы дойти. Орман арқылы. Через лес, орман, лес, да, помним, арқылы. Арқылы можно перевести как с помощью или через. Вот, тут имеется в виду через лес. Өту керек еді. Өту керек это надо пройти. Өту проходить, керек надо, да, надо пройти. Еді у нас, еді екен, это все имеется в виду. Оказывается, ей надо, да, вот в эту керекеда ей надо было пройти через лес. Вот. Қызыл телпек орманда жалғыз жүрудің қауіпті екенін білмейді. Қызыл телпек, красная шапочка, орманда, в лесу, жалғыз жүрудің, жалғыз это один, одному, жүрудің, жүру это ходить, жүрудің, то есть имеется в виду, что ходить одной, да? Қауіпті екенін білмейді. Қауіп это у нас опасность, қауіпті, опасно. Білмейді, екенін білмейді, екенін это, в общем, екенін білмейді имеется в виду, она не знает, что, вот это что, екенін, да? Она не знает, что входить в лесу одной опасно, то есть қауіпті екенін білмейді. Ол өлең айтып, гүлдер теріп, асықпай жүреді. Она өлең айтып, поет песни, попевая песни, да, то есть у нас вот это, попевая песни, гүлдер теріп, собирая цветы, асықпай жүреді. Не спеша, асығу это спешить, асықпау это не спешить. То есть асықпай жүреді, ходит, идет, короче, не спеша. Бір кезде оның алдынан бір қасқыр шыға келеді. В один момент оның алдынан, перед ней, алды это перед, то есть ее перед, да, вот, ну, вот так дословно, то есть внезапно перед ней бір қасқыр, один волк шыға келеді. Шыға келу это выйти, то есть он вышел. Шыға келеді имеется в виду внезапно, да, неожиданно он появился. Сен қайда бара жатырсың, қызыл телпек, деп сұрайды қызды жегісі келген қасқыр. Сен қайда бара жатырсың, ты куда идешь, красная шапочка, деп, то есть так, сұрайды, спросил қызды, девочку. Смотрите, қызды жегісі келген, то есть извиняюсь, қызды жегісі келген, вот это ганген, канкен еще есть. Ганген это, как бы сказать, это вот, сейчас я вам на русском языке объясню. Например, схоже как ая, то есть, или захотевший съесть, да, то есть упавшая девочка, то есть вот құлап қалған қыз, жегісі келген қасқыр, да, вот это обозначение идет. Жегісі келген, то есть захотевший съесть девочку волк спросил, вот это, да, вот. Екеуміздің қайсымыз бірінші жетеміз? Ой, извиняюсь. Кішкентай қыз қасқырға бәрін айтып салады. Кішкентай қыз, маленькая девочка,
қасқырға, волку бәрін, то есть все айтып салады, расскажет. То есть она вот айтып салу, айтады, можно сказать, это будет просто рассказала, да, или рассказала. Да. Айтып салады, она прям вот, как говорят, все карты на стол расставила, да, вот именно айтып салды, она прям все рассказала, все, что без всяких, да, там, скрытностей, да, без всяких секретов, все вот так вот рассказала, имеется в виду. Так. Әжесінің ауырып жатқанын, оның қайда тұратынын біліп алған қасқыр қулыққа басады. Әжесінің, бабушки ее, ауырып жатқанын, ауру это болеть, ауырып жату, это тоже болеть, такая вот двойной глагол, да? Так, күрделі етіс такой у нас называется. Ауырып жатқанын, то есть то, что она болеет, бабушка, оның қайда тұратынын, оның и она қайда тұратынын, где живет, біліп алған, то есть алған, да, вот это ган, опять узнавший қасқыр, волк, қулыққа басады. Қулық это у нас хитрость, қулыққа басу, то есть решил схитрить. То есть как вообще переводится? То есть волк, который узнал, что ее бабушка болеет и где она живет, узнав, да, начал хитрить. То есть решил схитрить. Екеуміздің қайсымыз бірінші жетеміз, көрейік деп қасқыр қызыл телпекті ұзақ жолмен жібереді. Екеуміздің, имеется в виду, екі это два, екеуміз мы вдвоем, екеуміздің кто-то из нас двоих. То есть қайсымыз, то есть кто, да? Кто-то из нас двоих, то есть кто из нас двоих, бірінші, первое, жетеміз, дойдет. Кто из нас двоих первый дойдет? Көрейік, посмотрим. Деп, қасқыр, так, волк, то есть сказал, да, он так сказал, что кто из нас первый дойдет, давай посмотрим. Деп қасқыр қызыл телпекті, красную шапочку, ұзақ жолмен жібереді. Ұзақ это не то, что длинная, вообще переводится как длинная дорога, но узак это имеется в виду, у нас длинная, ну да, наверное так. То есть у нас узак и озун это разные слова, но оба переводятся как длинная. То есть озун имеется в виду там длинная линейка, да, там озун линейка, да, как будет линейка на казахском? Ну вот, в общем. Узак это мы не можем сказать длинная линейка, узак линейка, узак это именно относительно к дороге или относительно времени. Вот, длинная дорога имеется в виду, да, здесь. Узак жолмен жібереді, отправила, да, отправил ее девочку, да, вот шапочку длинной дорогой. Длинной дорогой, так. Ал өзі алды артына қарамай қысқа жолмен тартып отырады. Ал это переводится, а сам, өзі это өзі, сам, а сам алды артына қарамай. То есть алды это вперед, это у нас перед переводится как, арты это вот, за, да, назад. То есть қарамау, қарау это смотреть, қарамау не смотреть, то есть несмотря, как это будет на русском, ну у нас алдар на харамал, то есть несмотря никуда, да, несмотря ни на что, он быстренько қысқа жолмен тартып отырады. Қысқа жолмен это қысқа вот опять короткой дорогой жолмен тартып отырады, побежал. То есть у нас, помните, в Золушке было тоже, что Золушка тарта жөнелді на карете, да, я говорила, она вот помчалась, быстро отправилась. Тут имеется в виду тоже он побежал, тартып отырады, то есть он еще вот в этом, это как будущее, настоящее время, он все еще вот мчится туда, да.
Ауру әжей әбден тұра алмай төсек тартып жатыр екен. Больная бабушка әбден настолько тұра алмай не встает, да, не может даже встать, төсек тартып жатыр екен. Төсек тарту имеется в виду болеет. То есть төсек тарту, да, болеет. Нам в казахском языке, грубо говоря, группа будет звучать, если мы будем про больного человека сказать ауру или ауру жатыр, да, мы вот смягчаем это слово и говорим төсек тартып жатыр. То есть төсек это у нас постель, тарту имеется в виду, она в постельном режиме, в общем, да, вот в этом плане имеется в виду. То есть вот. Қасқыр есік қаққанда есікті қалай ашу керектігін айтып береді. Қасқыр, волк, есік қаққанда, есік это дверь, қағу это стучаться. Қанген, вот это помните, то, что когда волк постучался, или постучавший только что волк, да, вот имеется вот в этом плане. Когда волк только постучался, есікті қалай ашу керектігін, есікті, дверь, қалай ашу, как открыть надо, керек это надо, да, айтып береді. Опять керектігін, то есть как открыть надо дверь, она рассказала, когда волк только постучался в дверь. Есік ашылған соң, 3 күн аш жүрген қасқыр әжейді бүтіндей жұта салады. Есік ашылған соң, это после, он будет тоже часто сейчас повторяться, сон это после. Есік ашылған соң, когда дверь открылась, после того, как дверь открылась, 3 күн аш жүрген, 3 күн, 3 дня аш голодный жүрген, короче, который голодал волк, да, 3 дня подряд, разголодавший, да, волк, әжейді, бабушку, әжей это такая мягкая форма, әжейді, бабушку, бүтіндей, бүтін это у нас целое, то есть, например, бір бүтін это одно целое, да, бүтіндей, то есть полностью ее целиком жұта салады, проглотил. Содан соң басына әжейдің қалпағын киіп төсегіне жатады. Содан соң, опять же, после этого, басына на голову әжейдің, бабушкин қалпағын, қалпақ это вот тоже как шапочка, вот такая вот шапочка, когда, видно, нет, когда, болеют бабушки, вот у бабушки же есть какая-то вот шапочка, вот примерно такая, наверное. Вот такой қалпағын киіп, одев или надев, где я потеряла, төсегіне жатады. Төсек это у нас постель, жату это лежать. То есть он лег на постель ее, надев бабушкин платочек, да. Қыздың келуін күтеді. Ждет қыздың келуін. Приход девочки. Сәлден соң, через некоторое время, или сәл это вот чуть-чуть имеется в виду, например, тамаққа сәл тұз сеуіп жіберші, например, добавь чуть-чуть соли тамаққа, да? Господи, как будет тамақ? В еду, короче, да. Сәлден соң, через чуть-чуть, да, вот немножко времени, есікті, дверь, қызыл телпек қағады. Красная шапочка постучалась через некоторое время, да, через совсем чуть-чуть вот время прошло. Қасқыр әжей сияқты есіктің қалай ашатынын айтып береді. Қасқыр, волк, әжей сияқты это как бабушка, есіктің қалай ашатынын, есіктің дверь қалай ашатынын, как открывается, то есть как открывается дверь, айтып береді, рассказал.
Қызыл телпек әжесінің қасына келіп, оны сұрақтың астына ала бастайды. Қызыл телпек, красная шапочка, әжесінің қасына, қасы это вот рядышком, да, келіп, подошла рядом, вот, подошла к бабушке, получается, оны сұрақтың астына ала бастайды. Ее сұрақ, это у нас вопрос, сұрақтың асты имеется в виду, ну, прямой перевод будет, сұрақтың асты, то есть низ вопроса, да, но имеется в виду начала расспрашивать, то есть она прям ала бастайды, то есть она начала прям очень много расспрашивать бабушку. Әже, сіздің қолыңыз неге үлкен? Бабушка, ваши руки почему большие? Сені қатты құшағыма басу үшін. Үшін это у нас чтобы. У нас оно только в конце вставляется, но на русском языке мы наоборот начинаем с этого слова, да? Чтобы тебя сильно обнять. То есть қатты құшағыма басу это обнимать. Құшақтау можно сказать. Әже, сіздің құлағыңыз неге сондай үлкен? Бабушка, ваши уши почему такие большие? Сондай это такие, да? Сені жақсы есту үшін, қызым. Чтобы хорошо тебя слышать, доченька. Әже, сіздің көзіңіз неге үлкен? Бабушка, бабушка, ваши глаза почему большие? Сені жақсы көру үшін. Чтобы тебя хорошо видеть. Смотрите, жақсы көру у нас, жақсы көру имеется в виду, жақсы көру дословно имеется в виду хорошо видеть, это одно значение, есть второе значение, жақсы көру имеется в виду любить. То есть мы можем сказать, мен сені жақсы көремін, я тебя люблю, или можно сказать, мен сені жақсы көріп тұрмын, я тебя хорошо вижу, да? Әже, сіздің көзіңіз это я сказала. Әже, сіздің тістеріңіз неге үлкен? Бабушка, ваши зубы, тістеріңіз почему большие? Сені жеу үшін деп қасқыр қызыл телпекті бас салыпты. Сені жеу үшін, чтобы тебя съесть деп қасқыр, так волк қызыл телпекті, красную шапочку бас салыпты, то есть напал на нее. Байғұс қызды аяғындағы кебісі мен басындағы телпегі мен жұта салады. Байғұс қызды, бедную девочку, аяғындағы кебісі мен, кебіс у нас, помните, туфелька была или башмачок, вместе, мен это вот вместе с башмачком, или с туфелькой, которая у нее на ножке, басындағы телпегі мен вместе с шапочкой, которая у нее на голове, жұта салады, проглотил. Ал қарны қампиған қасқыр сол төсектен тұра алмай ұйқыға кетеді. Ал қарны қампиған, то есть қарны қампиған имеется в виду, когда очень-очень переел, да, кто-то, то говорят, ой, қарны қампиып кетті, ой, имеется в виду, ой, ты там, у тебя животик появился, да, что есть волк с большим животом своим, сол төсектен, с этой постели, травмой, не смог даже встать, да, ұйқыға кетеді, уснул. То есть он уснул, настолько переел, что у него аж пузо, да, вылезло, и он уснул на этой постели. Дәл осы сәтте үйдің қасынан бір отыншы бара жатқан еді. Странное предложение составили. Дәл осы сәтте, прямо, дәл это вот в точку, в этот момент, именно в этот момент, то есть вот это прям. Дәл осы сәтте, именно в этот момент, үйдің қасынан, үйдің қасы, это вот рядом с домом, да, бір отыншы, это вот наш, тут охотник, кажется, но тут отыншы, дровосек. Помним, да, шеше, это у нас суффикс, который новое слово у нас порождает. То есть отын это дрова, отыншы
это дровосек. Бара жатқан еді. Вообще надо бы сказать келе жатқан еді. То есть один бара жату это куда-то, а тут он возле дома же проходит. То есть келе жатқан еді, үйдің қасынан. Или надо было сказать өтіп бара жатқан еді. То есть он проходил возле дома в этот момент. Да. Слово өтіп забыли. Өтіп бара жатқан еді. Отыншы қасқырдың қорылдаған дауысын естіп, үйдің терезесіне қарайды. Отыншы, дровосек, қасқырдың қорылдаған дауысы это храп. Қорылдаған дауысы, то есть звуки храпа, да, вот это храп волка услышав, үйдің терезесіне в окошко домика посмотрел, қарайды, смотрит. Ұйықтап жатқан қасқырды көрген ол не болғанын түсіне қояды. Ұйықтап жатқан қасқырды, волка, который спит, или спавшего волка көрген ол, он увидев, не болғанын, что случилось, түсіне қояды. Түсіну это понимает, то есть он түсіне қояды, он прям сразу понял, да, увидев волка, который спал. Отыншы жыртқышты ұстап алып, қарнын жарып жібереді. Отыншы, дровосек, жыртқыш это у нас этот зверь имеется в виду, то есть дикие звери или звери, которые именно вот звери, которые нападают, да, именно вот не травоядные, а вот кто любит у нас покушать мясо, их мы дикие зверята. Ну, дикие это как жабайы, андар это имеется в виду и травоядные, и не травоядные, а тут именно жыртқыш это именно зверь, то есть который питаются мясом, да. Так, отыншы жыртқышты ұстап алу это поймал, дровосек поймав зверя, қарн это у нас живот, помним, да, жарып жібереді, жарып жіберу имеется в виду, ну, распорол, да, живот этого волка, жарып жіберу это еще у нас переводится как взрывать. Қасқырдың ішінен, іші изнутри, да, сейчас прочитаю сперва. Қасқырдың ішінен қызыл телпек пен әжесі аман шығады. С живота волка или изнутри волка қызыл телпек пен әжесі, красная шапочка и ее бабушка аман шығады. То есть выходят в целости и сохранности. То есть аман и сен это вот в целости и в сохранности имеется в виду. Қызыл телпек пен әжесі отыншыға үлкен алғыс айтады. Красная шапочка и ее бабушка отыншыға, дровосеку үлкен алғыс айтады. Большую благодарность говорят. То есть очень поблагодарили, да? Олар бірге отырып, қызыл телпектің әкелген бәлішін жеп, шай ішеді. Они бірге отырып, бірге это вместе отырып это сидеть, то есть они вместе, имеется в виду, қызыл телпектің әкелген бәлішін, пирожки, которые принесла красная шапочка, жеп, кушая, шай ішеді, пьют чай. Қасқырдың сыбағасын бергендерін есіне алып мәз болыпты. Қасқырдың сыбағасын, то есть сыбаға это как заслуга, то есть и в плохом, и в хорошем смысле, то есть и хорошие заслуги бывают, и карма, да, так грубо говоря, и плохие заслуги. То есть беру это давать, то есть вспомнив, как они дали по заслугам, да, этому волку, есіне алып, то есть вспоминав, мәз болыпты, мәз это радоваться, мәз болыпты, то есть они радовались или смеялись, да, они, наверное, вот сидели за столом и вспоминали, как они дали по заслугам этому волку и радовались. Вот, на этом сказка закончилась.
Я надеюсь, было не так долго, было полезно. В прошлый раз я нечаянно удалила конец той сказки, то есть я его закончила, но вот этот именно прощальный момент я, к сожалению, нечаянно удалила. На этот раз, надеюсь, не удалю. Надеюсь, вам очень понравилось. Пожалуйста, оставляйте какие-то комментарии. Вам понравилось, не понравилось, понятно ли вообще я объясняю. Пожалуйста, пишите какие-то вот отзывы, да, чтобы я понимала, что я делаю правильно, а что я могу улучшить. Так как это тоже для меня в новинку, я стараюсь правильно подбирать слова. Правда, на прошлом уроке я, когда переслушивала, потом, да, когда уже все залила, переслушивала, заметила кое-какие ошибки, когда перевела на русский. Я перевела именно правильно, но когда вот примеры переводила, немножко неправильно, как сказала. Например, было, я сказала алмада сүйектер, то есть сүйек я перевела не как косточки, а кости. То есть сүйек у нас и косточки, и кости человека, да, имеется в виду, или вот скелета, вот это. Я перевела как у яблоки нет костей. То есть я, по сути, не соврала, в яблоке действительно нету костей, там есть косточки, да, то есть такие моменты я нечаянно, то есть не заметила даже, как это сказала, но я надеюсь, это не самое главное. Главное, что я правильно перевожу и доношу до вас сказку. Вот. Надеюсь, вам понравилось, потому что мне очень нравится этот процесс, и пока мне нравится, пока я могу, у меня получается, я буду это делать. Итак, всем до встречи, всем хорошего дня.